aroha tētahi ki tētahi, ko te whakarongo a taringa, he āhuatanga Māori. Ko te noho ngātahi ki raro i te rangimārie, mā te whai whakaaro ki te tangata, ahakoa ko wai e tuwhera ai te wairua Māori e. Ki te ngaro i a koe e huarahi tika, kimihia ki te riu o tō ngākau. Kātahi nā, ka kitea te wairua Māori e ko te aroha tētahi ki tētahi, ko te whakarongo a taringa, he āhuatanga Māori. Ko te noho ngātahi ki raro i te rangimārie, mā te whai whakaaro ki te tangata, ahakoa ko wai e tuwhera ai te wairua Māori e ko te aroha. Ko te aroha. Aue, ko te aroha. Ko te aroha. Ā, kāti nei rā, tēnā anō rā tātou katoa, hoi nō te mea tuatahi he poroporo ake atu ki ō tātou tini karanga maha, ā, haere rā koutou hoki atu ki te huihuinga o te kahurangi. Ā, nō reira haere rā koutou ngā mate haere. Kia ora hui mai anō tātou, huri noa i ō tātou marae kāinga, pā kāinga, ā, ko kei hea koe o te ao nei e mātakitaki mai ana, ā, ko taku haka mihi atu tēnei ki a koe, ā, māu i tautoko nei i te kaupapa nei i a Nā Wai Teka. Ā, tia ora kau au e kita ana i a koutou, ko koutou kē e kita ana i a mātou, ā, e kita ana ahau i a koutou i roto i ngā whakaaturanga a Facebook. E haka atu mai nei ki ahau e hia te tokomaha e mātakitaki ana i te kaupapa nei ia wiki, ia wiki. Nā ngā wiki e rua ko pahure nei, ā, kua hipa kē i te 10,000 mātakitaki anga i te kaupapa nei ānei. Nō reira, kia kaha tonu koutou ki te mātakitaki mai, ki te tuku kōnui mai hoki, koromatua mai. Koromatua, hea, ia. Nā te mea te āhua, te āhua tono huruhuru pūtea mō ngā kaupapa pēnei, ā, āe, e whai mana ana anō. ērā āhuatanga, nē. Te mea kē, ko te uaua o te haka haere kaupapa pēnei, ko tana rere he reo Māori anake. Mehemea he reo rua, ā, me, me he papai ngā kōrero, eke tonu atu ki te 100,000 tāngata ka mātakitaki mai. Nā, tōna tikanga, ngā kaitohatoha pūtea, e mārama ana anō rātou, e, ki te, te pakeke nei o te haka haere kaupapa reo Māori anake, engari e oma, he tangata tonu, he tangata tonu, nē, e Matua Tame? Āe, koia rā. Nā, takoto ana te pepa i mua i tō aroaro, kei tētahi taha o te whakaaturanga nei, reo rua, 100,000 tāngata e mātakitaki ana ia wiki, kei tēnei, he reo Māori anake, o, e 5,000 noa iho. Ā, nā, e kumea haeretia ana e tō titiro ki, ki tēnei taha kei reira kei te, te maha o te iwi. Nō reira, e, e haka maioha tēnei ki a koutou, ā, mō te tautoko tonu mai te kaupapa nei. Ā, ka mihi hoki au ki tēnei kaupapa, kua 5 tau iānei? Hui! Ka pai nawe tika. 5 tau. Ka mutu ia tau, Ka rima huruhuru. he marae hou. Āe. He marae tika. Tīmata mai te rori matua o Kaikohe. O Kaikohe, engari ka. Kāinga tahi ka kāinga rua ko kāinga rima. Nā, ko wai mahara ana e ko hea te kāinga tuarua? Te kāinga tuatahi ko te wā, nē? Tuarua ko te kona. Te kona. Tuarua ko te kona, engari e pōngia ana tātou i reira, nē? He uaua te hakarite i ngā taonga mahi i reira. Nō reira, nā te mea, āe, te kāinga tuatoru? Te whare o Ngāwhā. Te Pukenga, nā ka tāmai nei ki konei, nē? Hoi nō te mate. Tuatahi me te tuarua, te terenga tahi me te rua i tū ki Te Wā. Te Wā. Te ika tonu. Nā ka tāmai nei ki konei. Ko tātou ko Uncle Lenny ko Kingi. Ko Kingi. Matua Q. E hokihoki tonu mai nei ētahi wā. I rongo koe i taku tāwai i a Len i tērā atu wiki, hoi noa ana kitenga i konei, e ko te timatanga me te mutunga. Te hiku o te mea. Āe, nāku i kōrero e Ritania ki ngā whanaunga nei, e tara atu nei āhua kai i te kaura, e, ko te hiku nahe anō, mahu ana ngā waewae nei. E homa. Engari hakaaro tātou nei ki te mīharo o tēnei kaupapa, e tū kē nei ki roto i te puku tonu o te whare tapu o Ngāpuhi. He mea uaua rawa atu. Nā te mea, tuatahi ko te whai tangata mōhio ki tēnei mahi. Nē, ehara i te mea e maha ngā tangata kei te kāinga nei e noho ana, e mōhio ana ki tēnei mahi. Te nuinga o ngā kaimahi nei haere kē mai i Tāmaki Makaurau. Āpiti atu ki tērā, ko ngā taonga mahi e kīia nei ko ngā taputapu. Ā, kāore he whare rīhi taputapu pērā o te kāinga nei. E, kia haere rā anō ki Tāmaki Makaurau, tā anō koe ka whiwhi. Āpiti atu ki tērā, he, he whare, ā, hei hopu i ngā pikitia, āpiti atu ki tērā, he kaikōrero. Ka mutu ko tētahi hāwhe noa iho tērā o te kaupapa nei, ko tētahi hāwhe ko te iwi e mātakitaki mai nei. Nā, kia tika katoa rānō ērā mea katoa, kātahi anō ka tutuki te kaupapa. Ka kī nei ahau he mea hakamīharo rawa atu. E, kua 5 tau te kaupapa nei e ora nei. Nō reira, tēnā koutou. Te kaupapa i mutu i waenganui ngā kōrero, i mutu i waenganui ngā kōrero i tērā wiki, ka tikina atu anō i tēnei wā, ko te pāwerawera o Hinewai, E. Ai, ko Hinewai kē. Hoariri, nē? He nui rawa te aroha o te kāinga. He take tēnei, ka maranga mai anō, huri te tau, huri te tau. Te nuinga o ōna aranga mai, nō muri tonu mai o, i te rā o Waitangi. Ko Aperahama i tērā tau hoi, nō ki a koe te, te hakaroanga atu o ngā kōrero. He aha i pāwera ai tō, tō ngākau? Oh, he momo whakarangirua noa ia, nā te mea e moe ana tātou, ngā kōrero nui mō Ngāpuhi i roto i ngā tau katoa, kōrero ana mō te māro, mō te horo ki te riri, nē, uira tanuku poto. Uira tanuku poto. Taringa rahirahi, Ngāpuhi Te Aewa, wēnei kōrero katoa e kōrero ana mō te kaha, mō te pakari, mō te māro, mō te horo ki te rapu utu. Kia ora. Nā, koia tērā ko tētahi o ngā take, te take nui i tū nui ai a Ngāpuhi e, e, e Rongotoa. A hanga whakahīhī tērā, engari pono ana ngā koro, nā te mea ko ngā pepeha wera mō Ngāpuhi. Nā, i roto i ngā tau, kite ana hau, oh, kua rerekē pea te ao. Hau ana te taenga mai pea o te Paipera, nā te pai o te noho ki wēnei whenua i ēnei tāima nei, kāore i tātou e pakanga nui ana ā-ringa, ā-pū nei. Engari, kite anō e mate pea i roto i te nui o tērā aroha. Ko hau mai wētahi mea e whakararu ana i a tātou. Pēnei te aha nei, ko te pōwhiri i te kāwanatanga? Āe! Nā te mea, kaha ana tātou ki te amu mō te kāwana, engari horo tonu te pōwhiri kia tae mai ki roto i a tāua. I whāwhātia. Mea ko koe hoki tētahi nei. Engari i whāwhātia e tāua e tātou tēnei take i tērā tau nei. Āe. I te, i te aha, i te kaponga atu a Aperahama i te pūtātara. Āe, te pūtātara hikora, āe. A Seymour. I a ia. Mikrofono. I a ia whai Me korero whangaroa koe kia rānei rene kia mara. Hopu reo. Microphone. Mikrofonu. Te tangohanga a Aperama i te, i te, i te pūtātara rā. Āe, pūtātara. Kāore e moana ki tētahi atu, ko, ko mau e anene. Āe, haere mai ki te kōhanga reo. Nā nē rā. Kia tau te noho. Tae noa ka hoki mai i Piripane, koia. E tama e noho ki runga i te whāriki. Kua tīmata te ako i a nei. Te raki pai whenua e. I roto o Ngāpuhi, ko te kupu tawhito a ngā tupuna mō te microphone, he pūtātara. Tēnā koe. Āe, nā. Pai ngā mahi a Aperehama. I whāwhātia anō e tāua taua take i tērā tau. Tērā tangata nē, tangata rāngimarie. Engari i rongo tātou āe korona, koropupū tērā toto Ngāpuhi i roto i a ka haere ia, ka tiki atu. Koia hoki tana kōrero nē, hei āpiti atu ki tēnā i roto i te hopukanga, ka kōrero mō te riri kei roto i a ia, anō nei ko te riri o Ngāpuhi, koia tānei mea i tāhae i te maikorowhounu mai i a Himo e kōrero ana i tērā wā. Tāhi! Tō koutou whanaunga o Ngāti Hine. Ka haere, ka tiki atu, ka whakahoki atu. I runga i te aha? I runga pea i te aroha nui ki tērā hoariri. Nā, koia au e mea ana, hmm, rangirua ana he. Tātou e kōrero momo ana, e mārō ana i a tātou e kōrero ana i pae āhua, i Pukamata, engari ka tae ki te. Mura o te ahi. Āe. Ka tū ki mua i ngā minita, ho! Ka fold pene me ngā ture. Koia hoki tētahi. Wētahi, wētahi anahe. Tētahi wā. Kopa, kopa noa iho, nē, Kopa, pēnei i kopa. te tūru nei. Ko au ka noho ki te tōtā ranira. Tētahi wāhanga nui ki a Mao ko Moko, i te mea e ko Moko te kahika o te whānōta ko ahau, he kaikaunihera. Nō reira me āta hakariterite māua, e, kaua kia noho ki te taiapa, erangi me āta hakariterite, e, he aha ngā kōrero tika, me, me, me harirū pēhea, me kōrero pēhea. Nō te mea mōhio ana māo ko Moko he nui ngā hakawhiwhinga ki te kaunihera mehemea ka tītika ai tā mātou noho tahi ki ngā minita me ngā kāwanatanga o te, ahakoa ko wai, Ahakoa ko wai, mohi ana māua he nui nga hakawhiwhinga ka patere mai i tera kāwanatanga ki te kaunihera, na, ko era hakawhiwhinga ka riro atu ki o tātou iwi o te kāinga nei. Ki te kore māua e pera, ka kore māua, he hui tā māua ki tō tetahi o nga Ankara taha a te Paraire haere ake nei. Mohi ana māua, e, ko te tau pōti tēnei, ā, mō ngā Ki te tika te hui, he nui ngā hua ka rangona ai e te iwi i konei. Nō reira, he, e rongo ana au i te āwangawanga kei roto i a tātou katoa me pēhea ai tātou e tuku aroha e āta manaaki i te hoariri o te wā, Kia kore ngā whanaunga e patu. Āe, kia kore ngā whanaunga e patu, nō te mea ko aua whanaunga tonu, mōhio ana au, mō, ētahi i pōhi ki runga i a Pukamata, ka hihia rātou kia tae atu ki Waitangi i tēnei tau, ki te pore, porotēhi, kia tū takitahi, kia tū tapatahi, kia kore e uru mai te kāwanatanga ki runga o Ruarangi, ko rātou tonu e hakawhiwhi pūtea ana. Nō reira, me. E rongo ana au i te āmaimai, i te hōhā ki roto i a tātou, erangi, ko ngā akoranga pea kei roto i ēnā, i roto i te riri, kia rapu i te rongoa te akoranga ki roto i ēnā mea. Rongo ana au i tō kōrero. No, e mārama ana. Pēhea tā tātou, ko te pātai pea, ko te whakaaro kei roto i au, ko te, ko tēnei, pēhea tō tātou tū māro, Engari, tū mārō me te mārama hoki ina, oh, me whakariterite kia tika, kia kore e patu kinotia, e kia kore ngā minita huri mai me te kī, oh, ko, ko te tango au i ngā moni katoa o Te Tai Tokerau. Ko te wero ahau i a koutou, ko te wepu ahau i a koutou, ko te whakararu ahau i a koutou nā te mea i tū mārō koutou. E mārama ana ahau, he aha, he aha tonu tētahi tū mārō? I, i muri mai i tērā kapohanga i tērā wiki, nā, ka hākaro ahau ki tēnei. Ko tētahi o ngā momo, i te mea i āianei nane, kotahi te pōhiri ki te Pāremata, ahakoa pēnā rainei ko koe te kāwanatanga, kei te āpitihana kē koe, nā, ka karangakia te katoa kia hakaeke mai ki runga o Ruarangi. I mua ake i tū ko ngā pōhiri ki Te Tiriti o Waitangi ki raro ki te marae, engari i wāwāhi ai i te kāwanatanga, i te āpitihana, kia kaua ai rātou i e whai, ehara tēnei, nē, i te whare pāremata. Ko reira rātou tohetohe ai ki a rātou anō. Koia tēnei ko te wā ka pōhiritia rātou ki konei kia kōrero i ngā āhuaranga mō Te Tiriti o Waitangi. Nō reira, tērā pea i mua kē te tauira tika hei whāinga mā tātou i konei i Te Tai Tokerau, hakawehewehe anō i a rātou kia kaua rātou e toi hakaari mai, hōterene Tiriti mai ki mua i te aroaro o te katoa me te mea nei ko Ruarangi, ko te marae, ko te ātea, tō rātou ake whare poreteki nei. Nā, ka pērā anō te hanga. Hakawehi i a rātou, kāwanatanga, ka pai. Homai wō kōrero mō wō mahi hakanui i te Tiriti o Waitangi me ngā kupu o roto, nā, ko tā mātou he hakahē, he tātā, he wero, he hakai, he hakanui, he aha kē atu. Āpitihana, he aha kē wō kōrero mō te Tiriti o Waitangi. I āianei nā, ko hanga kōrori i a rātou katoa ki te ipu kotahi e kite ana wera āhuarangi i roto i ngā tau tata nei ko pēnei mai. Mutu whakaaehi ana kia tū mai wēnei tāne minita Pākehā, wētahi Māori, ki te tū, ka tū, whakaaehia kia tū ki te kōrero i ngā kōrero patu i te Māori, patu i te Tiriti, i roto hoki i te reo Pākehā. Āe, āe. Koia e mea ana kua nui pea te aroha, e nui rawa te aroha. Tētahi wāhanga anō i roto i tēnā nē, ka, ka nui taku haka mīharo me taku haka nui i ngā hapū ko rātou ngā kaimanaaki i te tini, i te mano, i te raumano ka tae atu ki Waitangi i ia tau, ia, kaua ko te kotahi tau anake, ko rātou ngā kai tiaki, ngā kaipupuru i te mauri. E, kua roa nei e hakaaro pēnā ana e Hinewai, kia pēnā ngā mahi, erangi ko ai ahau kia haere atu ki roto o Waitangi me te, pea he koha kōrero i ētahi wā. I ētahi wā ka wānanga mātou engari ahau nei e pīpī paopao tonu kei waenganui i a, i a Wasi, i a, a, Pita Tipene mā, i a Īhāia mā, i a Mutunga mā, kāore au e hī ana kia, e, kia hipa i tērā rārangi pēnā me wētahi, ā, nō reira ka waiho ki a rātou. Kia ora, pai tō whakatoi tērā. Ā, erangi, koia ōku hakaaro noki, ā, me te mea i roto i ērā pōhiri nui mō te kāwanatanga, aini pea ka whai wāhi te kaikōrero tuatahi o te hau kāinga kia īnoi atu ki a rātou kia kaua e kōrero mō ngā take tōrangapū, Me kōrero tōtika rātou ki ngā hua o te wā. Me kōrero rātou, kōrero rātou mō ngā patanga o te ao whānui ki roto Aotearoa. Nō te mea mohi ana tātou ia tau ka tae mai rātou, ka kaha kōrero rātou, ka haka tairanga i ngā pūnaha, i ngā moni, i ngā kaupapa nā rātou i hakatū i roto i ngā tau e toru, he mea, he, he maunu ka whiua atu ki roto i a tātou kia tōtō ai to tātou pōti, ā, ki tērā kaitōrangapū, ki tērā rōpū raini, ā te Noema e tū mai nei. Ani pea he rautaki tēnā mā ngā kaikōrero e haere ake nei, kia aro pū ki wētahi atu kaupapa, kaua e kōrero tōrangapū pea. Um, e kōrero ana tātou mō tētahi o ngā pōhiri i tū ki Waitangi i roto i taua wiki. Koni i te 10 katoa ngā pōhiri i tū ki roto o Waitangi i taua wiki. Ahau nei ka noho ki tōna waru pea o aua pōhiri. Wērā atu, Haramai te ata, i kitea, i rangona hoki te aroha nui o Ngāpuhi, i te mea he aroha hoatu, he aroha homai ano hoki. Koia tena ka rongo. Te pōhiri te rangi i mua ake, te ata i mua ake, te ata tonu, ahiahi mai ko tera, ki te ngā māngai o ngā whenua o te ao e noho ana ki konei ki Aotearoa, Diplomatic Corps, ngā kaihakawā me ngā kaunihera o Aotearoa. Haramai te ataahua me te pai, ko ngā momo kōrero i puta i ngā kaikōrero, ā, ngā kaihakawā o te motu i roto i ngā tau 10 i tīmata i tētahi rautaki ko Te Ao Mārama tōna ingoa, ka pēhea tātou e huri i ngā whare kōti kia kaua e aro ki tā te Pākehā ko pēnei nei mō ngā tau maha nei engari ka pēhea anō e huri kia Māori kē, kia pai anō, kia haumaru anō mō te Māori. Ka tū rātou ka kōrero mō te mahi a ngā kaihakawā o ngā whare kōti ki te hakanui me te hakamana i te Tiriti o Waitangi ka tika. Ka tū ngā māngai o ngā motu ki te kōrero mō ngā painga o te taenga mai i wō rātou whenua ki konei me te kite atu i te aroha nui me te tika anō hoki o te hakamana i te Tiriti o Waitangi me tā mātou hakaako ki a rātou, ū, he hakatūpatotanga, he akoranga anō hoki i roto i tēnei āhuaranga kāhore mātou e tika ana i wō mātou ake whenua, ka haka hoki i wēnei kōrero. ki taua whenua anō, ki taua whenua anō. Ka tū ngā kaunihera, ka kōrero mō te kino o ngā kaunihera i roto i ngā tau me te takahi i te mana o te Tiriti o Waitangi, te tāhae whenua, wērā momo kōrero katoa. Engari ka tū a Te Kāhui Kaunihera o Aotearoa ka kōrero mō te huarahi hakatika i wērā hē o mua. Nō reira ngā pōhiri i noho nei au ka hakarongo ki ngā kōrero, ko te kaupapa ko te Tiriti o Waitangi, nē? Kia ora. Te kaupapa i roto i te tū a, i te pōhiri mō te Pāremata, nā, i kotiti kē atu i te kaupapa nui o te wiki ko te Tiriti o Waitangi. Wērā atu pōhiri katoa i noho nei au, te taenga mai o kā lāhui i Hawaii tonu me te hakanui i ngā momo kōrero, haramai te ātaahua. Nō reira, tērā pea me hakaaro, āe tika ana ko tāu e te tuahine, ka pēhea tātou e, e māro, mēnā me māro, engari Kahore ahau e hiahia ana kia tango i te aroha me te ātaahua o taku wheako i Waitangi i tēnei tau, i te mea, te pōhiri ki te Pāremata pēnei noa iho te rahi, engari taku Waitangi pēnei anō te rahi o te ātaahua me te katoa te wiki i rongo nei au. Ko te take tonu o te pōhiri, mā te hau kāinga te manuhiri i whakarangatira, mā te manuhiri te hau kāinga i whakarangatira. Nā o roto o tēnā whakaaro, ki te kore ēnā tikanga i tutuki, he tikanga anō tā mātou hei whakautu i te, i te, i te, te, te whakahē, te uh, tāmi, te pēhi o ā tātou nei tikanga. Ko kite tātou i tēnei tau tonu nei, uh, i, i, i pāhi ana tētahi i te rārangi, um, tē whakautu mātou. Nā reira, ka hoki au ki, ki tēnā o ngā kōrero i te terenga uh, o tērā wiki. Me wānanga tātou. Uh, i ngā akoranga o ia Waitangi, o ia, o ia o ā tātou pōhiri, pērā te kōrero a Moko, ā, ahakoa te aha, ko tāku, ā, nā mātou te pōhiri ki te motu, ki te ao whānui, haere mai ki runga i a Waitangi i konei tātou whakanui tahi ai. Ā, ko te, ko te mate pea, rau te hiahia te kōrero mō te moni, engari ko te mate, ko te whaka, hea te leverage, whakapakepake, ā, kei te kāwana mō te whakahaeretanga o tēnā wiki. Taihoa ka tae tātou ki tētahi wā, ko te, te whakataunga Tiriti pea tēnā, nā mātou te whakahaeretanga o tēnā wiki, pau katoa. Koina, ki te hakaro, ko tētahi o ngā pōhiri ātaahua rawa atu, ko te pōhiri ki te Ariki Nui Kuini Ngāwaihono i te Pō. Ki te whai hakaro ahau ki tana koroneihana tuatahi, ki tana kaupapa nui mō te ōhanga ki te ao, he aha ngā kōrero o roto? Māori mā, kahore tō Māoritanga me tō mana e noho ana ki roto i te porotu anahe. Āe, ka kitea, ka Hakahī, ka poho kūkupa ki te ao Māori i roto i wērā āhuaranga katoa, engari ko tō Māoritanga e noho ana ki roto i tō reo Māori, tō hauora, tō aha, tō aha, tō aha. Ka mutu, ko tō, kia kaua tātou e whirinaki ki te kāwanatanga me wōna pūtea, rakau ngā, ngā tūpuna i pērā, ā, i mōhio ki te ao hokohoko, i mōhio ki te ao ōhanga nō reira me pērā anō, nō reira, Ka hakaaro ahau ki wau nā kōrero, e tika ana i tēnei wā nei, e tika katoa ana. Koina ko Maoko Tāmati e pīnono atu ana ki a Wairaini, Oh, āe, he aha tō hiahia, ka haka rangatira i a koe nā, mēnā ka homai pūtea i te mea, hiahia ana au i te pūtea mō taku iwi i konei. E kore au e hakamā ki te pērā nō waku kōrero. Engari, pērā ana koe nā te mea ko tō tūranga mahi tēnā. Tūranga mahi. Nā, nā rātou tonu te, te rori o Haruru i parau. I Hakaraima. E kite au tēnā. Nō reira, he hakahoutanga, he hakawhiwhinga tēnā ki a tātou katoa nā roto i tērā nohonga motuhake me te āta hakaaro o ka pēhea nei tā mātou noho o te kaunihera ki tō te noho a te kāwanatanga. Nā, he whiwhinga nui tēnā ki a tātou katoa. Koina schizophrenic pai au. Na, moko te Maori rakau pai ki tenei mea, tenei mea, tenei mea. Moko te mea, oh, pai ana ki tenei tangata, Me hareru i te katoa. Engari ena. Maungarori. Rangirua ki Ruarangi. Ena mahi nga rori, pehea atu te pai mehemea e taea tonu ana manaakitanga ki Okianga ne. Oh, kia ora. Mārama ana. Pai ki ahau te rā o Waitangi. Nā te mea. He ātaahua, he wiki ātaahua. Koirā anō pea te wā i roto i te tau ka riro mā te kāinga te motu e hakanekeneke. Tika. Koina te korero a nga koromatua i tae tuatahi mai ki roto o Waitangi i wera atu rohe puhaehae pai. Ki a au, ka mea, e mea ana koe, weta, 67 nga koromatua o Aotearoa, ne? Wetahi e kore e kite i te Pirimia, i nga Minita, i te Kawanatanga, i te Kawana Tianara, i te Kuini Maori, i nga māngai ā-motu, E kore e tae atu i roto i te 15 tau kua noho rātou hei koromatua ki wō rātou rohe. Engari ahau nei, tātou nei i konei i Te Tai Tokerau, tau atu tau mai, ka tae mai rātou. He bros kē rātou. Hoi nō, he aha wau nei hakatau mō tēnei take? Oh, me, me hoki mārika ki te whakaaro e kī rā, kia kaha tonu tātou ki te kōkiri wānanga whiriwhiri i ngā huarahi nei. Ā, i kōrerohia ngā, ngā mahi o ngā tau ko taha ake nei, pēnei i ngā mahi a te whare tū taua, ana, ka tirotirohia ngā waka e, e putaputa ana ki mua o te tī. Ā, mīharo kia kitea te nuinga o tērā rohe iti nei, ā, ko rāhuitia mō ngā waka nahenahe. Ahakoa ngā waka haruru kei reira e noho ana, hoi ko te mea e hoki ana ki te waka o ngā, o te ope tū taua, e rangona ana e wehe atu ana i Waitangi rā. Tērā pea he. He wā anō kia tirohia he aha te huarahi kei mua i wērā wehenga, arā, te hau kāinga e noho mai rā, Ngāti Kawa, Ngāti Rāhiri, Mataraurau, Te Ope Tū Ta, ā, Te Whare Tū Taua, ā, te āhuatanga o ngā waka e huihui tahi nei, ā, me ngā nekenekehanga ki runga o, o Waitangi Ruarangi. Tētahi āhua pea e, i, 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 i kōrerohia i tā tātou huinga mutunga rā, ā, ko ngā mahi a te kāwana e, e tāwēwē nei, e whakawerewere nei i, Te rare. i, ngā, i ngā momo maunu. Mm. Ā, tērā kia ngaua atu e ngā kūwharu o te kāinga nei. Hinaki. Ko te raruraru pea o ērā, wētahi o ngā kūwharu nei e āhua tauhou ana ki ngā, ki te kai maunu. Wērā tuna mā te, mā te punga kē e hopu, ehara mā te, mā te matau me te maunu. Nā, hono ka, ka rongo i te kakara, tahi ka ngau, rāwa pai. Rawa pai, rawa pai. Ehara rā, erangi he, he tino take rā, e Ranira, tētahi huarahi me, me, kia uru ki roto i ngā wānanga nei, kia pēhea tā, tā tātou kawe i ngā whitinga mai me ngā whakahokinga atu ki te, ki te Kāwana. Ko te Karauna kei tōna nohonga, erangi ko te Kāwana kei waenganui e, e whiuwhiu rare nei. Ae. Mm, hereni. E hanei na te kōrero a Eru? Kongakonga. Ae, kongakonga hei, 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 hā, hei hākinakina. Mm. O, he, no, he hā, he, hei hārakiraki. Āhua pērā wana kōrero. Hākari. Hākarikari. Hākarikari. E I don't know. E tāna ngā, ngā, ngā pīnati a, a te Karauna e whiua nei ki runga i te ātea, hei hākarikari mā tātou. Ngā kongakonga kua taka i te tēpu. Āe. Hoi nā anō. Āe. Ka mahara i te kōrero a Whina, nē? Āe. E, mō te riro o ngā, o ngā whenua, pērā te nui o ngā whenua i riro ai i te Pākehā. E, ko tāna, ka homai te Pākehā he rare ki a tātou, ka mitimiti tātou i taua rare, pai te reka, kāore tātou i mōhio he kawa kei muri. Mahara nau, mahara koutou i taua pohi i puta i a Maikio, ka pā, he kaiako, ka pātai tētahi Pākehā kaiako tamariki kōhungahunga. Ka pēhea taku whakaako i te Tiriti o Waitangi ki ngā tamariki i ngā kura auraki, kura Pākehā? Ka mea a Maikio, i ta, ka hakautu a Maikio i roto i tana pōhi, ā, meinga ngā tamariki kia tiki i wā rātou pouaka kai. Kaingia te nuinga, hakahokia ki a rātou, nā, ka pātai rātou ki a koe, He aha koe i kai nei i taku kai, homai, hakahoki mai i taku kai, ka mea, Hoinānō māu, koina ko te mahi a te Karauna ki te Māori i roto, ahakoa te Tiriti o Waitangi i mea, ana, ka taurite ai tātou katoa, e pērā ana tō ao, ana. Mutu, mea atu, get over it. Yeah. Aye. Timata. Kei konei tētahi haka raneatanga mō ā tātou kōrero. Ko whāki au i aku hara. Ā, kia ora. He tuitui tēnei ētahi o ngā kōrero kua puta i te pō nei, nē, nā, ko te kōhanga reo e noho nei, ā, ko te kaiako, ā, me te pōwhiri i te kāwanatanga ki roto ki ō tātou whare. Hinewai Hakapae anau ko te momo o te hara e kōrero nei koe, aini pea kei koia tēnei ko te tauira. Tata atu ki te āhua o taua hē e rangi, e kī nei koe e rangirua ana koe. I te wiki tonu o Waitangi ka tae mai te, te tono a te Kāwanatanga, e kia pōwhiritia te Minita o te Mātauranga ki tō mātou kura. Ka mea ahau, tō tātou kura, e noho nei a Tāmati Poari nei, rāua ko Moko kaiako ngarongaro nei, kaiako ngarongaro nei, aka pai ana au e whiwhi, e utua tonutia nei e te kura. Kāore, aroha noa iho. Aroha noa iho, pūmau. Mehemea ka whāki au i tēnei o aku hara i ea ana au, e, kia pererua mai a Moko ki runga i aku hara. Ā, kia ahatia, ka, ka hakae ahau. Nā, ka hāngurunguru ētahi o ngā kaiako, e, me ētahi hoki o ngā whānau, nē, o te kāinga nei. Ka mea atu au, e pai ana, mehemea e, kāore tētahi e rarata ana, e, me noho atu ia ki waho, e, e, kia tau ai te rangi. Māro, nā, māro. Nē? Yeah, well, e, kia, kia, kia kore ai taku uh, hakaaro, taku ngārahu e raru. Oh, Ko taku hiahia, i rongo hoki au, ora mōhio mehemea he kōrero pono tēnei, he kōhimuhimu, he ngutungutu noa iho rānei, i rongo ahau ētahi katoa atu o ngā kura kaupapa o te kāinga nei, ko kapi kē, Kapi kē te kuaha ki te minita nei. Mea atu au ki taku iwi, Wakina ki a ia. Mauria mai. He aha ai ko taku hiahia kia kōrero tōtika ai, kia kōrero, taku hiahia kia kōrero tōtika ahau ki tana tari. Me te pai o tō pēnā anō. Tēnā i te, i te waiho mā te manu kē aku amuamu e tari atu ki tana taringa. E rapu, pēnei me tā Moko e kōrero nei, e rapu hua ana mō te kura, e rapu oranga ana mō te kura. Kia tū atu ai ahau, hāngai tonu atu ki a ia, me te tuku i ngā kōrero. Nā, anei taku pakiwaitara. Nē Moko? E, i mea atu ahau ki te minita nei, e, i te mea ko tae mai koe ki tētahi kura, Tētahi taonga nui i roto i te kura huarahi ako i ngā tamariki he pakiwaitara. Nā, anei taku pakiwaitara māu. Nā, e rua ngā tamaiti nei, nē. Ko Tame tētahi. Ara i te heihei. Ko Tom tētahi. Timmy, ko Tim i roto i tērā atu kōrero i te tei a koe nā. Ko Tom i ane. Tame me Tom. Ko Tame rāua ko Tom. E pai ana a Tame e moe ana ia ki tana whenua. Te takoto o tana whenua, e moe ana ia kei hea te wāhi hōhonu i roto i te awa, moe ana ia kei hea te, te one pū pai hei keri, E, ko ēhea manga i runga i te rākau e pai ana mō te noho, kia kore e whati, ka para te tangata. Pērā rawa te hōhonu o tana mōhio ki tana whenua. Ka pai Tame. Kātahi ka puta ohorere mai a Tom. E, ka hari a Tame oko whai hoa. Ka haere a Tame ki te tiki i tana rākau, ka haehae ia i te whenua, hoi nō he mea tuhi. Pikitia. Tuhi ana ia i te takoto o te whenua nei, kia kite ai a Tom. Ā, ka hoki haria ki te kāinga i taua pō. Tētahi mai o ngā rā, ka hoki mai, kua puta mai anō a, a Tom, he tioka tāna. Ta ia ka tuhi i tētahi rārangi i waenganui. Ka mea atu ia ki a Tame, E Tame, nāku tēnei taha. Ka pouri a Tame, engari e horekau ia e hiahia ana e ki te, ki te hakahīhī ki tana hoa hou. Ka hoki pouri a Tame ki te kāinga, tētahi rā i muri mai, ka hoki mai, ka puta mai anō a Tom, i tēnei putanga mai ōna e ruri tāna. E ara tonu ana koe Moko? E ara tonu ana koe Moko? Ngai. Ata whakarongo ana. He ruri tāna. Hei ko tāna hei meiha i ngā mahi. Nā, ka mea atu a Tom ki a Tame, Ka kai nei koe i te rākau nei, engari me rite tō kake ki tāku nei kake. Ka mea atu a Tame, E kore e taea, e, e tauhou ana au ki tō kake, ko tāku kake taunganahau, ko tāku ake anō. Hei aha māku, e ako. E kake koe, rite tonu ki tāku kake. Ka kake a Tame, ka taka, ka whara. Ka hoki i te kāinga, pouri ana, mamoe ana. Ka hoki mai tētahi mai o ngā rā. Nā, ko Tom tērā, kua puta mai he muku tāna, taonga muku tuhituhi. Ka tīmata tana muku haere i te pikitia i tuhia rā e Tame. Ka mea atu a Tame, Aha ana rā koe? Hei tāna, ā, kua tawhito rawa tēnei pikitia. Ā, mea rawa atu, E, ko ngaro katoa. Kātahi a Tame ka mea atu, Engari ko tōku ao tēnā. Mea rawa atu, kei te taha kē a Tame e tū ana, hoi nō tōna mōhio ki tōna whenua o mua, he mahara. Ko te kura e tū nei e te Minita, ko taua mahara. Nā, e taea te pikitia te muku, ko te mahara e kore e taea te muku. Ā, me taku tohe ki a ia, ko mātou e mōhio ana he aha te huarahi tika mō ā mātou tamariki mokopuna, nā te mea a Tame i tēnei rā, kei hea ia? Kei roto i te hīnaki, kei waho tata ake nei. Nō reira, hōmai ki a mātou te kaha. Ngā huruhuru, ngā aha katoa e āhei ai mātou mā mātou nō mātou e haka haere. Me te nuinga atu o ngā kōrero. Nā reira au i hiahia ai kia tae mai ia, kia tōtika tonu atu aku kōrero, taku kauhau ki tana taringa. Kia mōhio koe, i muri i tērā. Tuhi haki ia. Tēnā pea e ahu pērā ana te tūmanako, tētahi hui kua roa e tūmanakotia ana, hei kōrero ētahi o ngā āhuatanga o te kura, ka tū ā ngā wiki e heke mai nei. Ka pai. Nō, e, tēnā pea e tētahi tirohanga he matapiko tēnei, engari e hakapono ana au ina ora tēnei puna, ka ora, ka horapa tērā ora ki te katoa. Tika. I, ka nui te ataahua o taua pōhiri ki te Minita um, Tāhuhu Mātauranga, ahakoa taku rongo i ngā nawe a wētahi, um, rakau kē i hakaae kia tae mai ia. I runga anō i ngā āhuaranga o te tango i te, tērā momo ki te Tiriti o Waitangi mā ngā poari e whakaatu ki te Tāhuhu Mātauranga e pēhea ana tā rātou Hakanui, hakamana i te Tiriti i roto i ngā kura me ngā rautaki, nē. Ahakoa tērā, ka pai, nā Te Kura Kaupapa Māori o Kaikohe tētahi reta i tuhi ki a ia ki te mea e hakahē ana i tēnei nē, mea, nē. Āe, ka pai. He namunamu noa iho. Ka tū a Papa Q i roto i te pōhiri ka kōrero tōtika i te, hena kia rongo hakahē ana i tērā, ka kōrero i te pakiwaitara. Hoi nō, homai i te mana, homai i te moni, homai i te aha anō kia piki anō wēnei tamariki. Tirohia ngā whika, ngā tatauranga mō ngā kura kaupapa Māori, nā, kei runga kē atu i wērā atu kura katoa. Ko taku pai i roto i taua hui, nē, ka kitea tēnei minita, ka mōhio ki ngā momo minita, ngā minita Māori i wōna wā, Like, he whakaari noa iho mēnā kei reira ngā kāmera, nā, ka kite. Engari tēnei wahine horekau kāmera, engari ka hiahia ia noho tahi ki ngā tamariki, i te hiahia ia ki te mōhio, he aha ngā moemoeā kei a rātou, te ao i muri mai, he aha ngā mea me hakarerekē, he aha ngā mea e pai ana, nō reira i kite au i roto i tēnei minita tētahi momo rakau i kite i wētahi minita whanaunga nei i mua kē atu, me te pai hoki o te hīkoi haere i te kura, 8 tau ahau ko noho ki te Kura Kaupapa Māori o Kaikohe, ka hīkoi kaua ki te taha o te minita anahe engari ki te taha o ana āpiha, nē, rātou ngā kaimahi i roto i te tari, ka mea, tirohia te ranea o tēnei kura. 204, koni te 240 ngā tamariki i āianei nā kei te Kura Kaupapa Māori o Kaikohe. He pīki kura, ko kapi kē i ngā kēti i wētahi o ngā reanga rakau rātou e ō. Nō reira, homai, koa mai, me whai karaehe anō. e ora anō ai tēnei kura. E, mat, e aroha ana au ki te mea e noho ana au ki te kaikohekohe, ko ngā whānau rite tonu, ngā kura rerekē, te kura auraki i tērā tahi, taha ka nui ngā raruraru, te kura i tēnei taha ka nui ngā painga, ngā whānau, ngā whanaunga, te hapori, rite tonu, nō reira he aha te raruraru? Engari, ka hiahia ahau ki te hakapuare i ngā kēti o tēnei kura, ko kore rātou e ō. Nō reira, he aha pea te hua? Ana, he hui ano, ka tu i roto i te ruawiki, ka pai. Taku tohe nui hoki ki a ia, e tautokohia mātou, tātou pea, ki te hakatū i tā tātou ake kura, ā, hakaako kaiako. Hakatū mahita. Mahita. Āe, pai tērā. E, kia kore ai ngā whanaunga, ngā iwi o te kāinga nei e haere ki hea noa atu, ako ai kia whiwhi ai rātou ki taua tohu, I āta kōrero anō hau ki a ia ngā mahi katoa kia oti i te tangata ka whiwhia ki tērā tohu e oti ana anō i a rātou i roto i te kura nei. Ko ētahi o ngā kaiako nei, moe ana he pēnei hoki a Hokianga, ētahi o ngā kaiako he tino, ko kaumātua ki a rātou mahi he tohunga ki tērā mahi. Ka hoki mai ngā kura i runga, ā, ko te tērā momo ako, e, kāore he, he pā, he, he hāngai o tērā ki te ao tūturu o te kaiako i roto i ā tātou kura. Kei konei kē ngā tino akoranga. Ka mutu pēnei taku kōrero ki a ia, e, ko te tia, ko te tioka a te kāwanatanga e tuhituhi tonu ana i tēnei rā. Horekau e mea ana tika ana hau engari kia mōhio koe, e, Ehara i te whiriwhiri poka noa, he mea āta whiriwhiri anō. Āe. E mihi ana ahau ki a koe nā te mea mehemea he tangata kotahi i tēnei rohe e taea ana i te, e taea ana te whakatakoto kōrero ātaahua kia tahuri mai te ngākau, ā, Ara whare, ngākau kino i te ngākau patu i te Māori. Tēnā pea ko koe te tangata, Quinton, koe me wō kōrero, ā, Tautoko. e taea ana te whakatahuri mai i tērā wahine. I rongo ia, i rongo. Ka mutu, Mohana tātou nā tētahi ināianei nei kōrero, he tau pōti tēnei. Ka kaha kē atu te puare o tōna taringa nā te mea e rapu pōti ana. Ā, ā. Ko, ko taku tētahi o aku hakaaro i pērā ai taku whiriwhiri Hinewai, ā te pōtitanga e heke mai nei, tēnā pea ka huri te kāwanatanga, tēnā pea e kore te kāwanatanga e huri, Koia tonu tēnei e tū nei mō ngā tau e toru e heke mai nei. Nō reira e titiro ana ki mua atu, nē? Āe, hei tiaki i te, i te, i te kura. Pai te tā, pai tō tākaro i te kēmu me taku mihi ki tērā. Mehemea he hua ka puta mai tēnā, kua tino harikoa ahau mō Kaikohe, te puku o Ngāpuhi. He, he Wikitoria nui tērā. Engari, mehemea horekau he mea e hua mai i tērā, hei aha pea tā tātou tangiweto, tā tātou tangi, nā te mea kua kite tātou mō te 200 tau e pēnei te mahi a te Kāwana. Engari, e, e māku anō e kī atu, mehemea he tangata kotahi i roto o Kaikohe Taina, ko koe. Ko, Kia ora. Ko koe. Kia, kia te moana ko pau te taima ki a tātou e aku hoa, ka. Oh, e moko e pai ana, he... No, no, pai ana, pai ana. He kōrero tāpiri tāu? No, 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 no. I pēhea tō hakarongo ki, ki ngā kaumātua i tēnei rā? Kua whai māramatanga koe? Hei āpiti i tētahi o āu nā kōrero. Ka pōti koe ki a wai? Koina te kōrero nui e hiahia nei tātou. Koia, koia. Taku toto he pru, me pono taku kōrero. Ai? Ai. Kare au mō te raru i tēnā. Taku whāmere. Tino pōwhāki tēnā. Taku whāmere he, he, he toto pru. Nō mai, mai, mai noa. Kia ora. Uh, engari ahau nei, ia pōti ko poka kē taku pōti ā-pāti. Taku mea tuatahi, Pāti Māori taku mahara, mea tuarua Te Kākāriki, mea tuatoru Reipa, mea tuawhā Aotearoa Tuatahi. Hoino, i roto i tēnā kōrero. Ko tāku noa, me pōti, me pōti tātou ki tērā o tō, o tō waiata ki runga i a Te Karere, me pōti tātou, koia te mea nui, ahakoa te aha, e tika ana koe, tēnā pea ko tēnei kāwanatanga pru ka ū tonu. He aha te rautaki? He mana kei te pōti. He mana kei te pōti. He mana kei te pōti. Nā reira, nā reira me pōti tātou. E, e, whaka, e hakapai ana ahau, ka pru tonu. Ka I roto hore. i ngā āhuaranga o Kaua e pēnā. I roto i ngā āhuaranga o te wā. Ki te mea ka pērā, e hiahia ana au kia pru, kia kawe māwhero hoki. Āe, koia. Koia tāku. E whakapae ana au, ka pru tonu. I te mea e wehewehe ana tēnei taha, te taha rewhe e kīia nei. Kaha wehe nei. Nā, ta, nā te rautaki tēnā o te taha raiti. Waitangi, Waitangi, ngā tāngata i tāwaingia ā-waha nei, i a rātou e kōrero ana, ko, ko ngā mea rakau kē i pērā, ko te pāti kākāriki, Hoina anō. Hoina anō. A Reipa, ka hamangia e te iwi, Aotearoa tuatahi, Uncle Winitana ka pērā. Ko tētahi. Kikorangi pērā. Tētahi whetu kei tēnei pō uriuri nei, i tino piki ngā nama o te kaipōti, o te hunga pōti ki ngā pōti kaikaunihera. I tino piki. Te hunga Māori, te hunga aha atu raini. 5000 anō, kē atu i pōti i te pōti kaunihera. Ka pērā. Nā konā i ū ai te wāri Māori. Nā, ko homai koe i te ingoa mō tēnā āhua, ko te whetū marama. Wēnei kaumātua. Tika. Ā, kia oti, me tuku, me tuku te iwi nei kia haere ki te moe, nē? Haunoki. Moepapa. Nō reira e, e, E ngā mana e ngā reo, e ngā mātāwaka, tinitini huri noa. E te kōrero rā, tuhi rangi ka tuhia ki te rangi, tuhi ngākau ka ngaro i te tirohanga. I tēnei pō, ko ā mātou kōrero kua tuhia ki te rangi. Kia tau i runga i te rangimārie, kia ora huhui mai nō tātou.